هنعرف ازاي بسحب الدم والطرق. خلي بالكم ايه، واحده واحده كده ايه هنجيبها مع بعض، او واحده واحده هنبدا ان احنا ايه نشوف مع بعض بيحصل ايه. Good morning, I'm Kristen. I'm here to draw your blood today. Good morning. Could you please state your name and date of birth? Pat White, November 11th, 1986. Thank you. Have you had anything to eat or drink in the last 12 hours? Not since 9 last night. Thanks. Do you have any questions? No. All right, it will just take me a minute to get everything set. Blood collection by الأول خالص أبدأ venipuncture أعمل is إيه؟ one of the most أطمن common المريض. procedures في performed in a الأول خالص healthcare أبدأ setting. أتأكد من البيانات Common, بتاعة المريض، but also وبعد كده complex, أبدأ requiring knowledge أطمن and المريض. skill to تمام assure كده؟ the accuracy and integrity of the وأشوف بقى samples أتأكد هل هو drawn صايم فعلا and to الصيام eliminate الصح ولا لا. risk to يبقى both تاني هنعيد patient الحتة دي and تاني. healthcare workers. The first step is to مواليد accurately شهر ID the كام؟ patient مواليد كذا using كذا at كذا. least 2 forms of identification. Does the name and date of birth on the requisition احنا اكلنا form ولا شربنا match اخر what the 12 patient is ساعة، ده telling معناها you? كده ايه؟ Does it ان match انا what is محتاج on the تحليل patient دهون. ID تمام؟ wristband? Has the patient followed special orders, such as fasting prior to blood draw? Address the كده بطمنها inconsistency ما first تخافيش with a عن requesting الموضوع مش هياخد physician كتير. or healthcare تمام؟ worker on duty. But if the given information does agree, it's time to prepare yourself and the patient for a successful blood draw using proper standard precautions. The phlebotomist washes and then dons a clean pair of gloves before proceeding. Make sure alcohol يجي prep كويس، ده pads, مهم. gauze, tape, the بتأكد بقى correct ان gauge كل needles, الادوات and موجودة. required evacuated collection tubes are within easy reach for you, but out of the reach of the patient. Then speak برضو reassuringly to the بتاعي patient as you position him for the draw. I'm all set here. عشان If يبدأ you'd ان please straighten your الدم arm. يبدأ ان هو يبرز العروق شوية. It'll just take a moment بحيث while ان I انا apply اقدر the ايه tourniquet. Applying a tourniquet اقدر slows the ان flow انا of blood in the veins اخد and او اعمل increases كولكت للدم venous بتاعي. filling, ده شكل thus الفين making من the جوه. veins more prominent, ده الار بي easier to سيز اهو، locate, and easier to والبليتلت enter. والوايت بي سيز. However, leaving the tourniquet on for ابدأ longer than بالصابع 1 كده minute اشوف may affect laboratory test results مكان and الوريد. should therefore be removed and reapplied if the procedure will take longer than 1 minute. عايزين Use تقف your عند الحتة دي يا fingertip to شباب. palpate the antecubital عندنا fossa في to أوردة locate the أساسية عندي في median الدراع. cubital vein. الوريد Palpation ده helps determine ده بيسموه استفاليك فين. استفاليك فين ده بيكون لو انا في الدراع اليمين بيكون ناحيه اليمين، لو انا في الدراع الشمال بيكون ناحيه الشمال. تمام؟ ده بيسموها الميدينيان كابيتال. ده بيكون في النص بالظبط. ده بيكون في النص بالظبط. دايما مثلا لو انا مثلا قدامي البيشنت هو طفل صغير مثلا، او الفين مش واضح جدا، بقوم انا داخل بصوره عشوائيه في الحته دي. بقوم داخل لا اما اجيب ده لا اما اجيب ده. يبقى انا في اليمين باجي ناحيه اليمين شويه، لو انا في الشمال باجي ناحيه الشمال شويه. وفي واحد بيبقى جاي من عند الدراع من ناحيه الشمال كده ونازل لتحت في الدراع كده وبيلف اللفه دي. يبقى انا عندي اهو التركيب التشريحي للدراع نفسه. انا محتاج ان انا اوصل لاي فين من الفينات دي. ماشي يا شباب؟ لو حد مش لاقي الفين ممكن يدخل بطريقه عشوائيه. تمام؟ في اللي ما عندوش صوت يا شباب ممكن يبدا ان هو يعمل السماعه. اوكي. لازم اعرف الوريد رايح فين وجاي منين. يبقى لازم اعرف اتجاه الفين. عشان كده انا بقوم ايه؟ بادئ ان انا احسس كده على الفين، بشوف وهو رايح منين وجاي منين عشان ابدا اخش بالابره بصوره موازيه. تمام؟ ما ينفعش اقطع الفين مثلا. direction of blood flow in the vein, to gauge the vein's size and depth, and to estimate its tendency to roll. It also helps differentiate veins from arteries. Unlike veins, arteries have thicker feeling walls and are more elastic to the touch. Use an alcohol prep pad to cleanse the skin around the site. In a fluid, circular motion, swab from the center to the periphery of the site.
being careful not to drag the pad back across the cleanse field. Let the area air dry. This prevents contamination of either the patient or the specimen. وابدا اعمل بقى ايه للعيان. Grasp the patient's arm firmly with your hand, placing your thumb approximately 2 inches below the intended puncture site. With your thumb, pull the skin taut over the vein to help anchor it in place. Then let the patient know you're ready to make the puncture so the patient won't startle and jump. You'll feel a slight pinch. ابدا اطمنه. Position the needle وأقول له لو bevel سمحت side مثلاً up and خلي line it وشك up with a بعيد. vein. Position the needle so that it forms a 30-degree angle with the 30 surface of the arm. ومش With أكتر a من single, 45 short, but يعني زاوية firm حادة. motion, swiftly وأخش insert the بسرعة. needle through the skin في and الأول into خالص the كده في vein. أول Push في the أول evacuated tube الدراع. onto the طبعا أنت needle when the بنتكلم needle في enters the vein. الجلد أو As the السكين vein aligns with عندي the needle, بيبقى فيه blood will begin to بيسموها move out of the مستشعرات vein حسية. up into the فأنا needle. محتاج إن أنا أعدي Maintain a المستشعرات الحسية دي constant, وحدي slight يعني forward بالراحة pressure يعني on اللي the هو end على of the طول tube. زي ما أقول كده The إيه evacuated tubes are color-coded based on their additives. Know the types of additives and which color tubes are to be بمعنى drawn ان انا based ما on اجيش مثلا requisition. ابدا As soon as بالسن blood begins كده to flow into the واخش collection واحده tube, واحده instruct the واحده patient to واحده اللي open هو his ايه hand بقول and له remove يعني the tourniquet لا from his انا arm. لازم اعذبك Removing معايا the لا انا tourniquet allows بخش the مره blood to واحده return to تمام its normal اخش على rate of الفين على طول بالظبط كده بالظبط هناخدها خطف برافو عليك تمام هناخدها خطف عشان نخش المكان اللي فين لان انت لو عديت المستشعرات الحسيه دي خلاص قدامك البيشنت العب جوه زي ما انت عايز يعني انا ممكن العب جوه زي ما انا عايز اهم حاجه انت مش حاسس بحاجه البيشنت تمام يا شباب تمام في السرنجات وفي اللي هو نفس بتاع ده اللي هو بنستخدمه برضه في السحب بيبدا انا اخش بعمل كولكت بيه العينه بخش الانبوب التيوب طبعا زي ما انتم شايفين اهو بطريقه الانبوبه الشعريه يبدا البلاد يبدا ان هو يطلع وزي ما انتم شايفين اهو الدم بدا يطلع في التيوب ابدا افك رباط التورنيكيه عشان يبدا يرجع الفين لوضعه الطبيعي and helps reduce bleeding at the puncture site. وعشان برضه ما يعملش عندي نزيف. A gentle mixing by inversion at least 8 times is required to ensure that any additives in the tube are incorporated into the blood sample. We're almost finished here. Are you doing okay? تمام انت تمام زي الفل Engage the safety device on the needle and use the sharps device for proper disposal. Applying pressure at the needle entry site immediately after removing the needle will prevent a hematoma from forming and allow hemostasis to seal the wound. Please keep pressure on the gauze pad for several minutes to ensure that the blood flow stops. In this illustration, you can see formation of the platelet plug and the fibrin clot. Applying pressure at the needle entry site immediately after removing the ان needle هو يشيل دراعه لا يضغط على طول لمده حوالي 5 دقائق وفي نفس الوقت ما يتنيش دراعه لان هو لو تنى دراعه هيدي زي تحفيز للدم ان هو يطلع بره الفين فبالتالي يعمل حاجه اسمها الهيماتوما الهيماتوما دي اللي هي الخضار كده اللي بيطلع بعد الحقنه ده تمام طب البتاع ده بيطلع ازاي بسبب انتوا في شكه دلوقتي في الفين في الحته اهي كده دلوقتي في ايه في الفين في خرم موجود اهو الخرم ده هيطلع ايه هيطلع ار بي سي وايت بي سيز وهيعمل مشاكل بره تمام يعمل بيسموها تسرب وريدي تمام فبعمل انا ايه بقوم ضاغط عليه لما اضغط عليه هو عامل زي الرابر كده فلما اضغط عليه بيرجع لوضعه الطبيعي زي الفيديوهات We're almost finished here. Are you doing okay? بدات ان هي ايه Engage the safety device on the needle and use the sharps device for proper disposal. Applying pressure at the needle entry site immediately after removing the needle will prevent a hematoma from forming and allow hemostasis to seal the wound. التركات البسيطه دي يا شباب التركات البسيطه دي بتفرق جدا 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 مع البيشنت لذلك بقول السحب عليه 50% من كل حاجه ليه بقى In this illustration, you can see formation of the platelet plug and the fibrin clot. Applying pressure at the needle entry site immediately after removing the needle will prevent a hematoma from forming and allow hemostasis to seal the wound. In this illustration, you can see formation of the platelet plug and fibrin clot. Apply the ID label on the filled evacuation tube and store it for transport to the lab. The label must include at least the patient's ID number,
full name, date of birth, and today's date. Using standard precautions, dispose of needles in a sharps container. Dispense of all other used non-sharp materials, including used gloves and gauze pads, in an approved trash receptacle. And disinfect all contaminated surface areas. You've just completed a successful blood draw.